bersih salju. Di sini juga terdapat ada mobil truk sampah. Wah, keren sekali. Dan ini ada mainan berwarna merah putih, teman-teman. Coba kalian tebak, kira-kira ini mainan apa ya? Wah, betul sekali. Ini namanya adalah mainan si mobil balap berwarna merah. Mobil balap berwarna merah, mobil polisi. Dan di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan kereta uap, wah, atau kereta Thomas. Oke teman-teman, semua mainan sudah kakak angkut ke atas mobil truk tronton oleng. Besok kita main lagi ya teman-teman. Seperti biasa, buat kalian yang belum like, comment, dan subscribe, jangan lupa di like, comment, dan subscribe dulu. Besok kita main lagi dari teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan keren. Mari kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton. Lihat. Wah, mainannya sangat mantul-mantul ya teman-teman. Let's go, kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton. Oke, lihat teman-teman, mainan pertama yang kakak temukan di sini terdapat ada mobil truk tambang. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tangki. Wadidaw, lihat di sini ada mobil truk molen. Wehehe, ada kereta uap. Dan lihat teman-teman, ada mobil bulldozer. Wow, lihat di sini ada motor polisi. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil backhoe loader. Kalau yang ini ada pesawat Sukhoi. Wehehe, lihat teman-teman, ada mobil Jeep off-road. Di sini juga terdapat ada mobil Ferrari. Wow, keren sekali. Kalau yang ini kira-kira mainan apa ya? Wah, lihat teman-teman, ternyata di sini ada kereta Thomas. Widih, lihat teman-teman, ada yang namanya mobil pemadam kebakaran. Wow, lihat teman-teman, ada hammer excavator. Nah, kalau yang ini teman-teman, di sini terdapat ada yang namanya mobil Mini Cooper. Widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil derek, keren sekali. Kita ambil lagi ya teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mainan keren. Di sini ada mobil balap berwarna oranye. Wow, ada mobil eskavator. Eskavator pencapit sampah. Dan lihat teman-teman, di sini ada tank baja. Wow, ada mobil truk tangki. Dan di sini juga terdapat sebuah mainan keren, namanya adalah mobil dump truck. Oke, kita lanjut lagi ke mainan yang mobil berwarna biru. Lihat teman-teman, di sini terdapat ada eskavator pencapit kayu. Wow, lihat di sini juga terdapat ada mobil eskavator. Widih, lihat teman-teman, ada lagi. Ini namanya adalah mobil
Wah, ini namanya mobil Jeep Off-Road. Mobil Jeep Off-Roadnya sangat keren sekali. Wehehe, lihat teman-teman, ada mobil pembersih salju. Di sini juga terdapat ada mobil truk sampah. Wah, keren sekali. Dan ini ada mainan berwarna merah putih teman-teman. Coba kalian tebak, kira-kira ini mainan apa ya? Wah, betul sekali. Ini namanya adalah mainan si mobil balap berwarna merah. Mobil balap berwarna merah, mobil polisi. Dan di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan kereta uap, wah, atau kereta Thomas. Oke teman-teman, semua mainan sudah kakak angkut ke atas mobil truk tronton oleng. Besok kita main lagi ya teman-teman. Seperti biasa, buat kalian yang belum like, comment, dan subscribe, jangan lupa di like, comment, dan subscribe dulu. Besok kita main lagi. Dari teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan keren. Mari kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton. Lihat. Wah, mainannya sangat mantul-mantul ya teman-teman. Let's go, kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton. Oke, lihat teman-teman, mainan pertama yang kakak temukan di sini terdapat ada mobil truk tambang. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tangki. Wadidaw, lihat di sini ada mobil truk molen. Wehehe, ada kereta uap. Dan lihat teman-teman, ada mobil bulldozer. Wow, lihat di sini ada motor polisi. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil backhoe loader. Kalau yang ini ada pesawat Sukhoi. Wehehe, lihat teman-teman, ada mobil Jeep Off-Road. Di sini juga terdapat ada mobil Ferrari. Wow, keren sekali. Kalau yang ini kira-kira mainan apa ya? Wah, lihat teman-teman, ternyata di sini ada kereta Thomas. Widih, lihat teman-teman, ada yang namanya mobil pemadam kebakaran. Wow, lihat teman-teman, ada hammer excavator. Nah, kalau yang ini teman-teman, di sini terdapat ada yang namanya mobil Mini Cooper. Widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil derek, keren sekali. Kita ambil lagi ya teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mainan keren. Di sini ada mobil balap berwarna oranye. Wow, ada mobil eskavator. Eskavator pencapit sampah. Dan lihat teman-teman, di sini ada tank baja. Wow, ada mobil truk tangki. Dan di sini juga terdapat sebuah mainan keren, namanya adalah mobil dump truck. Oke, kita lanjut lagi ke mainan yang mobil berwarna biru. Lihat teman-teman, di sini terdapat ada eskavator pencapit kayu.
Wow, lihat di sini juga terdapat ada mobil eskavator. Widih, widih, lihat teman-teman, ada lagi. Ini namanya adalah mobil. Wah, ini namanya mobil Jeep Off-Road. Mobil Jeep Off-Roadnya sangat keren sekali. Wehehe, lihat teman-teman, ada mobil pembersih salju. Di sini juga terdapat ada mobil truk sampah. Wah, keren sekali. Dan ini ada mainan berwarna merah putih, teman-teman. Coba kalian tebak, kira-kira ini mainan apa ya? Wah, betul sekali. Ini namanya adalah mainan si mobil balap berwarna merah. Mobil balap berwarna merah, mobil polisi. Dan di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan kereta uap, wah, atau kereta Thomas. Oke teman-teman, semua mainan sudah kakak angkut ke atas mobil truk tronton oleng. Besok kita main lagi ya teman-teman. Seperti biasa, buat kalian belum like, comment, dan subscribe, jangan lupa di like, comment, dan subscribe dulu. Besok kita main lagi dari teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan keren. Mari kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton. Lihat. Wah, mainannya sangat mantul-mantul ya teman-teman. Let's go, kita angkut semuanya ke atas mobil truk tronton. Oke, lihat teman-teman, mainan pertama yang kakak temukan di sini terdapat ada mobil truk tambang. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tangki. Wadidaw, lihat di sini ada mobil truk molen. Wehehe, ada kereta uap. Dan lihat teman-teman, ada mobil bulldozer. Wow, lihat di sini ada